أستغفر الله العظيم. Karena teuingat lôn peusan Allahyarham Abu Tur di Blang Bladeh, eunteuk akan lahé di teungoh masyarakat ureuëng nyang mengajarkan tauhid tapi tidak belajar tauhid. Ureuëng nyang peurunoe masalah makrifah, hukum hakikat, sementara beutauhid hana. Reuloh man akan terjadi kesesatan di teungoh masyarakat. Maka neupeugah lé Abu, meunyoe na ureuëng nyang peurunoe ileumé tauhid di lapangan, coba tanyakan kepada mereka. Gobnyan geuturi Tuhan ho rot. Hana rot laén taturi Tuhan selain daripada dua. Pertama sifat 20, yang kedua kesempurnaan sifat itu iktikad 50. Dua jalur nyan taturi Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tidaklah sia-sia kehidupan kita, dapatlah secepatnya kita mengenal akan siapa yang telah menciptakan kita. Karena sandaran geutanyoe dalam udeb, dalam alam barzakh, sampai trok bak uroe bangkit, semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan seorang anak manusia yang menjadi pilihannya Allah Subhanahu wa Taala, menjadi nabi dan rasulnya Allah yang diembankan akan tugas untuk menyampaikan risalah-risalah keagamaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, itulah yang kita muliakan, lagi dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah, habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-samalah geutanyoe doakan kiranya Allah selalu mencurahkan nikmat karunia dan rahmat serta kasih sayangnya kepada Nabi yang kita cintai, kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian ureuëng syiek lôn, kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Ureuëng syiek lôn, watée meuceukat kepada ulama, neupeugah lé Nabi, "Mautul ulama salamatun fiddin." Meninggalnya ulama seupôt kegelapan dalam bidang keagamaan. Artinya, semakin uroe, semakin ulama geucok pulang lé Allah. Cuma, tanyoe kan sering tapeugah-peugah acara lagée nyoe, sering. Baik acara maulid dan lain sebagainya. Protokol atau geutanyoe yang memberikan kata sambutan, ketika teuntée trok bak kalimat mukaddimah kepada para alim ulama nyang mantong sidroe sapat teuk, nyan ubah. Dan kheun-kheun ulama sidroe sapat teuk. Pakon Teungku? Ha? Pat tapeugét acara dakwah, teutap na aneuk buah kafé Teungku, teutap na, neupatéh bék balum. Aneuk buah jih teutap ya eu dakwah Teungku, peue peugah. Peulom nyoe droe kupidato, tika baroe kai peugah, nyang bék tuwoe keu nyan. Ka deungoe that, jih gawat that ureuëng iteunak ju, tutoe nyang di iteunak saja. Enteuk ka tem nyoe deuh si jih phon kuteunak. Nyang hai ibi peugah-peugah Teungku nyan. Awaknyan teutap iluem nyan. Ha? Sengaja awaknyan ideungoe. Itanyoe, awaknyan deungoe, ideungoe tanyoe peugah apa? Itanyoe tapeugah teuk. Kepada alim ulama nyang na sidroe sapat teuk. Ideungoe, ibuat bangun. Hana ramé lé rupanya. Nyan cit nyan ipreh. Itanyoe pih nyan tapeugah. Maka jih tapeugah, watée meuteumé lam pidato nyoe, kepada para alim ulama nyang sidroe geucok pulang siribée geutamah laén. Nyan Teungku hai dang lé bak dakwah beuneuti lôn. Mereka punya visi misi terhadap Aceh. Oh, kalian tidak percaya? Enteuk meunyoe teuingat akan tabahas. Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Nyoe geunteng that keu Aceh. Bék neupiké droeneuh mantong biasa, bak droeneuh peue urusan man, dalam PKH mantong tamong, habéh urusan. Nyan model manusia Aceh, tacok granat, tatiek kumah hai manu. Jinoe tayong bak droeneuh, um, ilong kon beungéh keu droeneuh, bék salah-salah tu. Enteuk entah beungéh keu droeneuh, kon enteuk watée karab abéh beungéh. Sebab nyoe jinoe beungéh, geuwoe mandum, entah ieng teutuwé-tuwé keu droeneuh tinoe. Tenang. Inoe keuneuk bak droeneuh, musoh, lôn komando droeneuh mandum mulai singoh tanyoe jihad perang fi sabilillah. Tameumaté lam agama Allah. Ini tinjau ni. Nyang beutôi, untuk PKH apa ni, Cok? Dan maksud jih memang cukup meupalau gara-gara PKH nyang buka. Meunyoe kutupat, wit, wit, ngubek bilé. Nyoe Teungku. Hai, meunoe ma, tanyoe tapike ngon PKH nyan kan ka abéh top. Jameun hana ibi teupeu, hana keuchik maté. Ka hana teumé, neucok koran-koran Kontras thon 80, ci neubaca that. Koran nyang na meutuléh, ka meuninggai di Aceh gara-gara hana peue pajoh. Dah tan hana. Moneter thon 97 akhé, tamong 98, Orde Baru masa Soeharto Teungku beuh. Ha? Jiék yum barang teungku, rupiah anjlok. Bina mandum demo teungku, kerusuhan Pulau Jawa, Sulawesi mandum kacau, tapi Aceh rilek. Nyoe teungku, lam darurat baroesa, iék harga barang, iék yum méuh, ipeuék minyeuk teungku, dari masa SBY na iék padum goe. Masa Blawi ya, tapi iék. Tapi iék. Bak laén ka demo. Di Aceh santai. Moto-moto barô meutamah le kirém teungku. Di Aceh. Makanya kok hai mikir keu geutanyoe, bèk tameugantung bak atra nyan nyang peureulèe ulôn peugah. Bèk hina tang-tang lagèe tungkat ijok lé Fir'aun, hana lé. Bèk, bèk. Umi, kita bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada pemerintah, mantong peduli dan mantong ibi disalurkan uang kan untuk bantuan kehidupan tanyoe, itu penting. Tapi bèk neumeugantung habéh. Karena boleh jadi semisal ya, semisal PKH ngon BLT nyan atau bansos-bansos nyan, seandainya nyan ipeugöt keu alat, ilôn nyoe nyang yo lôn ayah. Iyo lôn. Dan tidak mungkin tidak. Ka lheueh saboh peungalaman tanyoe ilikot teungku, ka lheueh neupeudeuh lé Allah. Tidakkah kita jadikan itu sebagai pelajaran? Peungalaman ka lheueh. Boh lôn tanyong bak droeneuh, lôn tanyong bak droeneuh. Watèe COVID, na neuthèe droeneuh ka? Na neuthèe watèe COVID-19? Neuthèe. Neuthèe kan? Lôn tanyong, na neupatéh na COVID nyan? Ha, neupatéh kan? Adak watèe nyan ureueng han geupatéh sidroe. Mandum han geupatéh. Ketika pemerintah pusat menekankan untuk wajib vaksin, mandum menolak. Semua menolak karena mereka menganggap bahwa virus itu memang tidak ada. Itu sesuatu yang diada-adakan. Ya kan? Item vaksin. Tapi ketika dipeugah pengumuman lam NASA yang hana vaksin dihapus BLT. Dua jak baru mau kusi. Ni syok juga dia. Nyoe ilôn peugah gambaran, gambaran. Karena kita khawatir nanti ke depannya takut-takut na lom virus kan hana teupeue nyoe. Meurot taeuhi sang na ko. Meurot taeuhi. Karena nyang keu beuôt-beuôt nyan ipeusadeue ju keunan. Asai ka ipeugah sesuatu yang memang di luar akal, logika, han tatem. Nyoe memang han tatem, han kubijih. Lagi tanyong ti. Meuseu meunoe. Nyoe contoh kecil ya. Mesti jadi tanyoe ureueng inong. Tanyoe keupingin kulkas dua pintu. Nah, talakèe-lakèe bak suami tanyoe sabe-sabe alasan hana péng. Neubloe nyang dua pintu saboh hana péng. Neubloe saboh hana péng. Sabe-sabe nyan. Saboh uroe ureueng inong isah pikiran geukheun lé ureueng inong meunoe. Anteuk meunyoe hana péng, bèk neuéh tanyan lôn, neuéh di bak dapu. Nyoe contoh kecil. Nyan ureueng agam adak barang kaban agam kita geuseumiké tu. Geuseumiké nyan. Pakon? Karena ka neupeusadeue keupada sesuatu tu. Sesuatu nyan, atra nyang ka biasa keunong bak suami droeneuh, pasti teuingat nyan. Meunan cit peukara BLT nyoe. Kon han jeuet, jeuet, cok ju pum daleh teungoh ibi, cok ju, hana urusan. Cuman ya lôn tengok teungku ketika atra nyoe jibandingkan deungon akidah. Watèe tamong pelajaran gob, aturan gob, program gob, watèe han taikot, han kubilé BLT. Tanyoe ka leumak ngon BLT. Ilôn keunoe roh nyang yo lôn umi takam. Maka jih neujaga beugöt. Nyoe tugas geutanyoe mandum. Gob keu ka galak raya keupada Aceh nyoe. Jameun kon ka ineuk lheueh Aceh. Tugas geutanyoe uroe nyoe adalah leubeh fokus, intens kepada, fokus kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Apa yang mereka butuhkan hari ini, kita berikan. Tidak mampu, mantong na, yaitu dayah-dayah, gurèe-gurèe, para alim ulama yang sedia untuk peugadôh jahé lam tuboh aneuk-aneuk ureueng Aceh. Tapi meunyoe taneuk harap lagèe jameun, ka payah, ka payah nyoe. Meuseu taneuk ba atra jameun keupada uroe nyoe, itu sungguh sudah agak jiôh. Jameun mantong meunyoe ureueng beuet, ureueng beuet jameun. Ya, tanyoe kan, nyoe kan mak-mak nyang malam nyoe, nyoe kan, tanyoe kan pernah muda. Ya kan? Tanyoe pernah jeuet keu aneuk miet, ya, beuet aléh bak teungku rangkang. Oleh nyan tajak ngon suwa. Suwa na muphom ni? Oh, muphom. Kan gohlom na panyöt nyan kan? Pot-pot suwa keu panyöt. Jak beuet. Jameun, dubnan ureueng cinta keupada ilmu peungeutahuan agama. Dak hana that carông bak sikula hana peue, tapi beuet wajéb. Nyang ban geuusahakan lé yah-yah tanyoe jameun kan? Jak beuet. Woe beuet. Bahkan teuh jak beuet keunan, "Anu bi péng hai, bloe nyoe, nyoe jajan teuh tewoe." Walau hana teuh geupeuna nyoe. Demikian tanyoe tabeuet bak teungku, ini contoh ya. Umpamanya Teungku Armia, contoh. Tabeuet bak teungku nyan, aneuk tanyoe tajak jok beuet bak nyan. Secara tidak langsung, memang tanyoe hana tabeuet bak nyan. Kita orang tua hana tabeuet bak nyan, aneuk tanyoe tajak jok bak nyan. Tapi teuh meurumpok 'oh uroe, Tanyoe tahormati gurée nyan. Kenapa? Karena nyan gurée aneuëk lôn. Meunyoe nyan gurée aneuëk lôn, berarti nyan gurée lôn. Nyan ureuëng syiek jameun. Jameun meunan. Maka gurée bunoe nyan ketika meurumpok bak warong kupi, geukheun lé yah aneuëk miet bunoe nyang aneuëk gobnyan beuet bak teungku nyan kan. Geukheun lé gobnyan bak ureuëng meukat kupi, "Bang, nyan teungku nyan peue nyang geupajoh bék neucok péng. Pakon? Jeuet lôn bayeue." Geukheun lé ureuëng meukat, "Kiban neubayeue ata teungku, droeneuh pih meuneumutang deh pakai. Pokok jih ata teungku lôn bayeue. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Bék cok-cok péng tangieng." Jameun gob hormat kepada gurée-gurée seumeubeuet teungku. Iboh yum teungku-teungku seumeubeuet. Uroe nyoe, aneuëk tulak aju bak dayah nan, péng-péng jajan hana payah, peugah aju bak teungku ka lakée, teungku gét akai. Ulôn teungku uroe nyoe proposal ubé-bé raya bak geuti, nyang jak cap péng, lakée nyoe neupeue. Tulak aju aneuëk keunan, bu-bu pajoh bak teungku jinan. Bila peureulée, bak teungku inan. Geutanyoe cetak sagai, nyoe nyan tulak-tulak bak teungku inan. Nyoe uroe nyoe. Watée uroe meurumpok, watée uroe meurumpok teungku keuneuk jak bak keudè. Ikheun nyoe, bék lé kadu inoe. Pakon ureuëng bayeue kupi kadu. Teungku yue bayeue kupi. JP weng bom manok. Nyoe jak uroe nyoe teungku, hana taboh yum teungku, nyang keu lagée nyan teungku uroe nyoe. Maka jih agama nyoe seumaken uroe seumaken jiôh. Neubenci juga agama teungku. Neu-eu saboh teumpat, saboh wilayah. Ureuëng nyang han geutem pudeb agama Allah. Nyoe neugaréh nyoe. Umpamanya di wilayah tanyoe inoe. Maksiet merajalela. Agama hana soe pudeb. Pergaulan cukup bebas, inong agam hana soe tham lé. Nyan teuntang keujadian nyan, agama secara otomatis dia akan berangkat. Jiôh daripada ilmu pengetahuan agama, maka akan geucabot rahmat Allah, maka akan geukirém bala. Cit meunan proses udeb. Makanya ada perintah-perintah untuk menyeru kepada kebaikan. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Nyan saboh paket. Ajak, berikan mereka yaitu pengajaran, ajak mereka kepada kebaikan, sampaikan kebenaran-kebenaran, cegah daripada kemungkaran. Nyan saboh paket nyoe. Maka jih meunyoe nyoe tatem keureuja, insya Allah, tanyoe sabe dalam rahmat Allah dan bala geupeujiôh. Ma uroe nyoe kon meunan teungku, meucarông-carông dalam hal teknologi. Masalah seumayang teuk. Kok jai uroe nyoe nyang azan keudroe teungku, masjid keudroe, ureuëng seumayang keudroe. Oh, kalau tidak percaya kan, neubuktikan kalimat nyoe. Lôn pi ureuëng keliling-keliling meusaboh nyan. Lôn kalon masjid-masjid kabeh cu teungku. Masjid ubé raya. Tempat-tempat seumayang. Ureuëng seumayang ya banyak. Bunoe mugrib. Masjid Buyoe. Juluk. Nyang treun ulok bacut nyan. Ikon nyang warna kuneng, nyang ukeue nyan teuboh teuk, agak jiôh bacut treun keudeh. Baru, aleh Pekanbaru, aleh peue nyan. Ya Allah, ya Tuhan, meurumpok ngon pengurus masjid. Hana ureuëng goe bui nyoe, cit meunoe teungku. Alah hanjeuet itot, nyoe jeuet itot, atau meujeuet ka itot. Hai ja. Man meunyoe seumayang mugrib paling le padum droe teungku, Abu, lhée droe kamoe. Suboh, dua. Mangkupu cit meuseujid ubé raya. Hai, jaga raya meunoe ureuëng cit ka hana. Teuingat lôn, ya Allah, ya Tuhan. Keujeuet ka kleuet ureuëng keupada agama. Karena teungku, itu efeknya besar, besar ya. Jinoe jeuet. Khém-khém aju ilée, khém-khém aju ilée. Karena tapike tanyoe mantong lagée biasa nanggroe nyoe kan. Enteuk watée ka keunong baru. Abak tanyoe biasa manusia lagée nyan teungku. Oh, watée teungoh tenang-tenang, hana teuingat keu Tuhan. Hana teuingat peuramé masjid untuk salat berjamaah, tajak bak majlis taklim, ya, tameurunoe ileumé agama Allah, ya, tajak beuet, ya, tajaga droe, tatôb aurat. Nyan hana teuingat. Oh, watée ka geulom bala baru. Teuingat teuk peue ka kupeugah ilôn. Ka teulat, ka trok bala. Nyoe keuh nyoe bahaya that ureuëng sibak meutuah ayah yang berbahagia. Semua kita akan bertanggung jawab nantinya di hadapan Allah. Nyan poin. Mandum lakée tanggong jaweueb, termasuk droeneuh nyang deungoe, lôn nyang peugah, saban. Mandum geulakée tanggong jaweueb, beuék tatanggong di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, selanjutnya takzim kemuliaan, takrim kepada para alim ulama, abi, abati, abana, abu, walid, walidi, pula walidun, semua guru-guru kita yang mulia, baik pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, sama-sama kita muliakan. Ureuëng syiek lôn, hormati ulama, itu poin kehidupan geutanyoe bangsa mulia di ateueh rhueng donya, yaitu ureuëng Aceh. Selanjutnya, takzim kemuliaan Kepada pimpinan pemerintahan tingkat kecamatan atau tim muspika, istimewa kepada Bapak Camat yang hadir malam nyoe, sama-sama kita muliakan. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Bapak Kapolsek atau yang mewakilinya, Bapak Danramil, Dandim, Babinsa, Kapospol atau jajarannya yang berhadir atau yang berhalangan, takzim kemuliaan sama-sama kita muliakan. Mudah-mudahan pimpinan-pimpinan di tingkat pemerintahan, tingkat kecamatan, semuanya diberikan kesehatan dan diberikan kemudahan di kala menjabat sebagai, yaitu kepala pemerintahan. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan gampông, Bapak Geuchik yang geutanyoe cintai. Menurut informasi, Pak Geuchik kurang sehat. Nyoe meudoa tameulakée bak Allah. Kiranya Allah memberikan kesembuhan, diangkat dari segala penyakit beliau, diberikan beliau kesehatan dan kembali di teungoh-teungoh geutanyoe dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe, istimewa kepada tokoh agama, Teungku Imum yang geutanyoe cintai. Istimewa Imum Mukim, Imam Masjid, Imum Gampông. Bunoe gurée geutanyoe keunan watée neuék kata sambutan kan, tapi geutanyoe geuh hanjeuet peugah haba kan? Kon. Nyan ureuëng carông nyoe. Tagot jih peugah haba. Meupeukeun meunan malam nyoe. Salah umi geuadu inan. Ikeu ureuëng nyang geuba peugah haba, beuhebat that tanyoe. Memang nyoe nunggu. Hana patéh neusitéh dia. Ilôn pernah ikeu lé mana milôn ka? Neuceramah ikeu lôn tiga. Hana peue bukan neulok bak YouTube meuntang inan nonton. Peugah nunggu. Ayo tanyoe kai luwa, hana patéh je kupeugah. Hana. Neutanyong Pak Camat nampak bijéh, meunyoe na Bapak Kapolsek, jeuet neutanyong Pak Kapolsek. Nyan na ureuëng nyoe nyang jabatan hebat-hebat nyan, i luwa nunggu, i rumoh ngon peurumoh teutap meunoe. Hebat tanyoe i luwa, i luwa nunggu, i rumoh teutap na. Jenderal umpamanya kita kan, umpamanya jenderal, padum neuk pangkat tanyoe? Peuet neuk, limong neuk, atau ka lalée ngon bintang inan? Nyan i luwa aneuk buah tanyoe pat nyang meurumpok. Tanyoe teuh tajak piah ka rumoh meucung. I luwa nyoe, i luwa. I rumoh lagée nyan tawoe keu lé peurumoh, mantong neusangak, ija lam uroe pat nan teupeu, kuat cok inoe, inoe kuat cok, inoe kuat cok. Maka jih kai tanyoe, i luwa reman, i rumoh hana cara nunggu dua. Teupulom ureuëng inong nunggu lagée-lagée buntu lagée hai, gen ini pelek bicum tu kan. Nyan cit hana meujan tahu tajak, ada meujan beuka tawoe. Deukana model ureuëng agam sineuk ya. Teuneuk kan kiban-kiban lé karakter peurumoh gobnyan. Hana peureulée neujak u rumoh nyan nunggu. Neueu gobnyan teukeudua bak keudè mantong, na hi lagée ilet lé burông likot. Watée guweng kupi, kon meunoe nunggu. Nyang teupeue ju kana kode i rumoh hanjeuet trép. Ladôm ureuëng agam ka brat that ie keu peurumoh, ka hanjeuet keu agam lé nunggu. Ka lagée lintah, taboh bakong rukok ju ngat game keudeh. Kon bak ureuëng inong lôn teubiet bak keudè that jeuet. Mampu bu bak keudè, keupeue nyan tanyong? Ka mungken bak keudè ideh cupék ruang ka mungken. Bak keudè ka jeuet kupi. Ladôm ureuëng inong ka lewat-lewat that pih. Hanjeuet tanyong gét. Mandum kuat teuka geuteubiet kadang-kadang lakoe lôn tuwoe guwoe. Nyan, nyan laén persoalan. Nyoe ka tuwoe guwoe, peue seubab tuwoe? Kadang di rumoh teungku ka lagée-lagée hi, tong syaitan kadang tu. Beutôi ka tanyong. Ladôm ureuëng agam na teungku ka poh 12 ka ineuk tôp keudè, ka ineuk tôp keudè. Itu lé ureuëng meukat. Hana nuwoe. Padahai rencana keubunoe ka keunoe woe. Mapa ka hana nuwoe? Beu woe. Inoe na gehi-gehi keudè meunan peungeuh mantong. Asai ka kutamong pintoe rumoh lagée kutamong lam tong syaitan keh. Meunyoe rumoh tong syaitan, pasti na syaitan. Na nyang paléng peugah. Tanyong lé gobnyan meunyoe hai nyoe ubé nan tong syaitan ubé na, bèk lé tanyong. Ubé raya syaitan, lam kama pih syaitan nyan, bak mon pih syaitan nyan, bak dapu pih syaitan nyan, ho rot keunoe tamong keh. Hanjeuet meunan ureuëng chik nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, ya. Meunan cit tanyong agam, ya. Tanyong tenang mantong, meuti kon kata droeneuh mantong, meuti jih tiba sapo tanyong. Nyoe ateueh droeneuh neuiem jih lé tanyong, tateup ya, ka nyoe ateueh ureuëng agam teuma. Tanyong bak ureuëng agam lé tanyong. Ayah mu tanyong bak droeneuh jaweueb beujujur. Meunyoe peurumoh droeneuh sakét, ho neuba? Peurumoh sakét, siuroe dua uroe sakét, tamé moh sakét ka. Meunyoe sakét 3 minggu, ho taba? Nan deungoe, nan deungoe tu po tu, kadang lakoe droe tu peugah nyan taseumiyueb. Kadang meuramak. Peugah, "Lôn nyoe sakét, kok lôn meuninggai." Siuroe dua uroe lhèe uroe sakét, tamé rumoh sakét. Tamé bak klinik, periksa kan. Sakét 3 minggu, ho tabah? Kan jaweueb ju meunyoe jeuet, jeuet, han, han, ju bèk tahe-tahe meunan. Nan doh bak. Nan doh. Bak toko meu. Nyoe ibu. Ya, ni, nyan hana muphom ti, hana muphom ti, ya. Tanyoe meunyoe sakét han puléh-puléh kan, tanyoe peureulèe hawa teuh tajak bak toko meu, kan? Antu jak meudong kon bloe nyang bèk salah. Jadi, ilôn salah. Hanjeuet tanyoe meunyoe lewat-lewat that ureueng syiek bak meutuah, tanyoe mandum na soal beu sapo. Nah, bèk neupiké eunteuk keuhidupan droeneuh. Pakon lé tanyoe sabe karu lam rumoh tangga. Galak teuh taeu, maaf ya Umi, droeneuh peurumoh teungku kan? Ya, nyan ka neumaklum keu droeneuh. Gob kadang-kadang dari keuhidupan tanyoe, sang-sang teungku hana peuke tang pike gob. Tiga kan peugah bak nyoe. Bak tanyoe sama di prang dia, prang-prang di rumoh peugah. Nyoe, maaf Umi ya, karena meunoe, seolah pandangan gob, kamoe teungku-teungku nyoe, i rumoh teungku gadôh bak beuet uroe-uroe malam. Lheueh teumai saboh beuet, poh 9 beuet, poh 12 beuet, geupike meunan. Oh, watèe sigoe-sigoe meucuhe, na sit tanyoe ié amper sigoe-goe na. Adak teungku that amper nyan teutap na. Cuma meunoe carông-carông kamoe kan, meunyoe hai peurumoh-peurumoh teungku meuseu watèe ka ié amper bacut, kamoe nyang ihôi teungku nyoe ka keuh meungalah, geusé ju lé siat. Sabab tanyoe pih hanjeuet teuseupôt kan, gata weh. Tatu'oh jalan keluar. Nyoe bèk-bèk na masalah seumupo. Mantong na di Aceh, KDRT, droeneuh ureueng inong, bèk-bèk na péng tang-tang hana yum kamoe agam, hanjeuet nyan. Nyoe kan tanyoe momentum jih di bulan Syakban. Banyak hal yang mesti kita persiapkan untuk menyambut bulan suci Ramadan. Itu poinnya keunan. Maka banyak perihal uroe nyoe dalam status durhaka suami kepada istri, kepada suami, anak kepada orang tua. Nyan apa ni yang meureumpok rin tu ni yang dapatkan Ramadan yang meureumpok titel la'allakum tattaqun. Meunyoe nyoe belum selesai. Maka semuanya itu mesti kita selesaikan. Mumpung masih di ambang Syakban. Enteuk baru geutanyoe menghadapi Ramadan. Hinoe taselesaikan. Apa saja persoalan yang sedang kita hadapi pada hari ini, nyan selesaikan. Mumpung mantong na watèe. Mantong na padum uroe teuk tiga, padum ka Syakban nyoe. 21, 22. 23 langkah, ka tuwoe tu. Sekarang trép lé, oleh ka tamong Ramadan kan, inilah kesempatan lam Syakban. Hadirin yang berbahagia. Maka bèk tuwoe-tuwoe. Boka, takzim kemuliaan ilèe nyang bèk tuwoe dan sangat lôn hormati, lôn cintai. Yang mulia mandum neungieng nyang duek bak kurusi linto, nyan gurèe ulôn tuan nyang dimuliakan dunia wal akhirah. Ya, nyan abati. Hana peurhatian lôn tim nyoe. Ya, meunan sang meunyoe lôn tuku kan hana lôn ék ilèe, lôn pakai ék sigoe. Ya, meunan alhamdulillah doa keu lôn udép. Ya, man. Na meurumpok sigoe jameun, jameun watèe beliau bersama rombongan Abu, Abunda kita di Paya Pasi, watèe beurangkat keudeh bak Abati Bireuen. Ya, ban, kalau tidak salah, beliau sebagai ajudan kah supir jih Abu, ketua ulôn. Sama-sama kita doakan Abati beserta keluarga selalu diberikan kesehatan dan keberkahan umur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, selanjutnya kepada umi dan ayah yang telah berhadir dan kepada panitia pelaksana, ketua pemuda, istimewa kepada ketua pemuda yang berhasil mengkoordinir para pemuda untuk berada pada ranah-ranah keagamaan. Alhamdulillah. Bunoe ka lheueh disampaikan bahwa dak jeuet untuk ukeue meunyoe bunoe dua boh leumo, ukeue dak jeuet lhèe atau peuet. Beusiploh boh leumo jeuet. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah malam nyoe, coba kita ingat-ingat dari hasil acara yang kita kerjakan nyoe, kira-kira teungku, dari geutanyoe pribadi nyoe. Apalagi ya, nyoe na keluarga geutanyoe nyang inoe geuieng. Peue nyang ka lheueh geutanyoe persembahkan kepada mereka. Poinnya acara kita adalah untuk mengirimkan doa kepada keluarga kita yang mendahului kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan poin acara. Maka walau bagaimanapun, teungku, lôn meu'ah. Sebenarnya, mungkin awai na cit lôn sampaikan nyang nyoe. Nyoe ukeue meunyoe peuduek-peuduek acara meunoe. Memang kon sengaja tapeukhem ureueng, Teungku, tapi di takhem nyoe bahaya. Bahaya. Dak jeuet bèk keunoe, Teungku, arah pembicaraan geutanyoe. Dan beuneumaklum cit ni droeneuh. Karena kenapa? Nyoe kan pelajaran cukup rayeuk bagi tanyoe kan. Artinya kita tidak perlu mengenang, mengingat untuk tapeujamkan mata. Hana peureulèe, ikeue mata ada dari empat. Bahwa tempat kembali kita itu tidak ada tempat lain, tetap lam tanoh. Nyang pat contoh syedara geutanyoe, ureueng syik tanyoe nyang ka geuwoe, nyoe keunan talop mandum. Maka coba bayangkan bagaimana kondisi mereka bak malam nyoe, Teungku Meutuah. Malam nyoe. Kiban singoh. Alhamdulillah, meunyoe geutanyoe deungon keikhlasan tapeugot acara meunoe, terus kita doa bersama. Belum na kemudahan-kemudahan tasedekah, taniatkan pahala kepada mereka, subhanallah. Artinya tasambot Ramadan tu, Teungku, bukan hanya kita di sini keluarga yang ditinggalkan, mereka yang mendahului kita pun merasakan kebahagiaan di alam barzah. Itulah harapan kita bersama. Meunyoe han tatem meutem, Teungku, han tatem jeuet meujeuet. Oh, masa geutanyoe mantong udeb lagèe nyoe. Inilah nantinya yang kita wariskan kepada anak-anak kita. Di mana nanti tanyoe ka tawoe bak Allah, kebiasaan ini akan terus dilanjutkan oleh generasi-generasi kita agar mereka tidak melupakan kita begitu saja. Bèk ban ka meuninggai tanyoe, 'et nujoh. Meunyoe teuingat, ya enteuk bak 44, bak reutôh. Nyan ka payah. Soe ka jak teuingat-ingat lom, Teungku, gob ka sibok maté-maté. Pajan na teuingat lom? Menjelang Ramadan atau di pagi Aidil Fitri, nyang keunan ureueng barô geujak lom bak kubu. Kiban geutanyoe ureueng sibak meutuah. Makanya, sigoe teuk mi meutuah neuingat bahwa geutanyoe ditugaskan untuk memberikan pemahaman ilmu pengetahuan agama kepada anak-anak kita. Neukheun teuk, acara pesta 2 bulan lagi kita adakan. Uroe nyoe ka tapeugöt persiapan. Tanyoe taneuk jak umrah, inoe kan kana persiapan. Apa saja semuanya sudah kita persiapkan. Bahkan Teungku, contoh lagèe kejadian banjir baroesa. Kejadian banjir baroesa, Teungku, ureueng-ureueng yang ada tabungan uang, seolah mereka bisa tertawa. Tapi ketika semua itu dinonaktifkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lampu padam, jaringan internet mati, péng bak bank hanjeuet tatarék. Na ureueng nyang jeuet geucok péng cash, tidak tahu kita harus belanja ke mana, barang hana. Ummi, nyoe kon ka abéh peukara nyoe. Peukara nyoe kon ka abéh, Ayah. Ini adalah secuil kisah penampakan Allah geubri pelajaran bahwa nanti ke depannya ada yang lebih dahsyat daripada nyoe. Baroesa cuma lokal. Baik itu Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh. Ya kan? Nanti ke depannya itu secara global, dunia itu akan dipadamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sudahkah kita buat persiapan? Di sini nyang tinggal bak droe maté-maté nyoe. Akan terjadi gelap gulita secara global, dunia. Nyoe kon teungoh beungèh that ngon, oh, apa nyoe, Donald Trump. Jibeungèh that karena dolar meuleumah. Dolar nyan itreun ku, péng dolar Amerika. Makanya kenapa méuh uroe nyoe teuga that ié. Méuh lagèe roket, wup, ié yuem méuh ju. Dan droeneuh bèk terkecoh, Umi. Ya, bèk neupike nyoe teungoh ié, teungoh ié, tajam that ié, tabloe ya, tabloe ya. Lheueh neubloe, puak itreun, pajoh dah nyoe. Bèk lé neubloe. Nyoe paléng na 'et bertahan, itreun 160, 180, 200, 240, ié 150. Ini akan terus naik turun sampai lebih kurang, Teungku, di uroe raya. Lheueh uroe raya, itreun bacut teuk, Teungku. Itreun bacut teuk. Itreun bacut teuk. Nyan meunyoe itreun pih brat, itreun meunyoe ié keudéh u langèt keutujoh idong. Lheueh uroe raya eunteuk tapi. Nyoe bèk ilèe meunyoe jinoe, meunyoe na méuh neuneuk peubloe, bèk ilèe neupeubloe. Meunyoe na péng neuneuk bloe, pun bèk ilèe neubloe. Saba. Nyoe akan hancur-hancuran, mi meutuah yang berbahagia. Tapi intinya kita akan kembali kepada masa yang dijanjikan oleh Rasulullah, nanti jual beli hana berlaku lé péng, Teungku. Atra nyoe 2017 jameun ka lôn sampaikan lam pidato. Hana berlaku péng kertas nyan. Kita kan dasarnya sistem barteran, barter, tukar barang. Transaksi kita model nyan, Teungku, ya. Maka neupeugah lé Nabi, siapa di antara kalian yang menabung, yaitu lewat emas, dinar dan dirham, dialah yang memegang kekuasaan nantinya. Maknanya apa? Han kacau. Tapeugah kekuasaan, maknanya kita han morat-marit dulu, ya. Karena keuangan kita stabil, kita berpegang atau bertahan kepada emas. Méuh. Makanya, pakon peureulèe lôn cukôp nyoe, Ayah, kita mendengar statement daripada Bapak Presiden kita, ya, Bapak Prabowo, sampai Bapak Prabowo, gobnyan agak iya geuh, takut iseurang, nanti hana soe bantu. Hana soe bantu untuk meunyoe iseurang kita nanti, nggak ada yang dapat menolong kita nanti. Iya keu Israel nyang boleh peugah. Nyoe iya keu Israel. Keupeue peureulèe tabahas atra nyoe, rayeuk that dampak. Karena Aceh statusnya belum berpisah dengan Indonesia. Maka apapun kendala di negara Indonesia, termasuk Aceh. Karena Aceh sudah terjadi bagian daripada Indonesia. Apapun yang terjadi di Indonesia, Aceh roh. Singoh akan kejadian. Jinoe Yahudi teungoh bergerak. Ureueng syiek lôn di Arab, ka ipeuteubiet peraturan. Oh, hana patéh Teungku, hana peue Teungku. Lôn ungkoh peugah, lôn ka lheueh tanggong jaweueb di hadapan Allah. Tugas lôn menyampaikan, soe nyang tem deungoe, alhamdulillah. Oh, hai kuat deungoe, hana jeuet keu masalah. Selesai masalah. Ureueng sibak meutuah yang berbahagia. Untuk traweh thon nyoe ditekan lé Yahudi, Arab Saudi 10 rakaat traweh. Pajan na tadeungoe? Ukeue nyoe. Ukeue nyoe di Arab hanjeuet seumayang leubeh daripada 10 rakaat. Han berarti han trok keunoe bak geutanyoe, hanjeuet meunan, Ibu. Kita mawas, jaga-jaga. Kemungkinan besar nantinya semua peraturan-peraturan, apakah dari segi berpakaian, dari segi makanan, dari segi pendidikan, dari segi kesehatan, ekonomi, Aceh nanti pasti ikut campur Yahudi. Neutuléh nyoe, boh. Nyoe kalimat nyoe lôn meulindong bak Allah. Neutuléh tanya. Nyoe tu. Nyang si Trump haram jadah nyan jigalak that nanggroe-nanggroe Islam beujih atô mandum nanggroe ma jih. Nyoe teuh kupeugah meunoe peumah, abati, gurée-gurée lôn peumah. Inoe kum nyang peugah haba, oh, teungku, teungku, nyang meutuah. Hana kutu'oh cit teuntang meunan nyoe. Ka memang hana jadi dakwah, ka hana jadi cit memang meunan ju. Inoe kum nyang muluk-muluk that ma ulôn tuan. Gede. Eumpeuen hareuem, oh, laju, ya, ya, ya. Memang jeuet ka keu jeuet, han jak lam peugah ju keudeh. Ka selesai masalah. Sabab hinoe tamuluk-muluk ngon manusia kon na laba. Singoh di akhirat ideh, di Allah, peue takheun jaweueb kèe. Inoe-inoe ju keudeh, kan seunang deungoe, deungoe. Han seunang ipak pintoe rot beurangkat, ka habéh urusan. Bahaya dari Yahudi yang menggunakan presiden Venezuela nyan bisa diculik kan. Artinya dia ingin berkuasa di negara orang. Itulah Yahudi. Coba kalian pelajarilah asal muasal Yahudi dari mana dulu. Ya, Yahudi masa Nabi Allah Musa, yaitu pada kaumnya, kaum Bani Israel. Watèe geujok peraturan lé Allah, mereka bantah. Mereka ingin berpolitik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Beungèh Allah geukutok nunggu. Nyan asai kaum Yahudi. Kaum Yahudi han geubri teumpat lé Allah ateueh muka bumoe. Karena dia identik dengan iblis. Han geubri teumpat di ateueh muka bumoe. Dirampas, yaitu negara Palestina. Oleh ya meugadée tunggu. Ya kena pelajari sejarah. Yahudi nyan tunggu watèe geukutok lé Allah, jeuet keu eungkong jameun, jeuet keu eungkong. Oh, lé ija-ija geude ureueng Argentina jameun kan. Oh, bak perbatasan bak negara iduek lagèe eungkong. Abi nyang kudu inoe jeuet. Memang nyang Yahudi. Keu lewat Argentina keudeh, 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 keudeh. Hana, hana teurimong awak kah keudeh, keudeh. Ijak lom bak negara laén ku. Neubi awak lom kudu inoe bi ujeuen. Hanjeuet. Imbas hana göt, ié awak kah hana göt, keturunan awak kah hana göt. Beurangkat. Ho nyang ijak han geubi teumpat, ho nyang ijak hana geubi teumpat. Terakhir, ijaklah Palestina teungku. Palestina ureueng Islam, ureueng mulia teungku. Ya rengek-rengek ubi, kudu inoe meutuah bacut jeuet. Buka keu gaduh-gaduh jih na nyan. Lama-kelamaan, namanya kita orang Islam kan? Kita dididik jalur Islam, di mana diajarkan oleh Rasulullah, tanyoe göt, iba, sayang, geuneukheun lé syedara tanyoe di Palestina. Baiklah neuduek inoe. Ideh lam gubuk-gubuk awak kamoe mantong piôh jih ideh hana peue, peue na mudah tapajoh. Itu adat ureueng Islam. Duek bak rumoh ureueng, göt-göt inan bantu-bantu segala macam, watèe ka ma aneuk cucoe nyan dipeugah program sampai dirampas tanoh Palestina neukalon. Nyan Yahudi nyan. Maka neuklaim lé Allah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan jelas kiamat donya berlaku ayat nyan. Tapi Yahudi nyan memang hana tempat, tapi dia ingin menguasai tempat-tempat orang. Dia merasa kalau dia itu sangat berkuasa. Nyang keu nyan Yahudi. Donald Trump nyan kon ureueng laén. NATO, negara NATO. Nanti kalian pelajarilah. Kalian ingat Bill Gates. Neuturi Bill Gates. Hai, halo, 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 halo. Bill Gates turi. Hai Bill Gates cara nyan hana turi dah ni. Iya, COVID-19 nyan kan kata jih. Nyang baroesa konspirasi itu kan sudah terbongkar. Nyoe awai teuka peugah nunggu lé ureueng hai teurimong, pejabat-pejabat teuntèe hai teurimong nunggu. Oh, ben peugah nyoe nunggu itu konspirasi hanjeuet. Baroesa watèe terbongkar Epstein. Nanti kalian search itu, kalian pengguna media kan, nanti dicari teungku. Ipeugöt pulau raksasa teungku. Bina pejabat-pejabat dunia semuanya terlibat. Sinan bak pulau setan, ipeugöt pulau setan, kumpul pejabat-pejabat tinggi negara global dunia. Termasuk di dalamnya George Bush. George Bush, Bill Clinton, mantan presiden Amerika. Kon ureueng pula-pula nyan. Maka hari ini timbul tanda tanya, apakah pejabat-pejabat Indonesia ada yang terlibat? Nanti kita lihat. Uroe nyoe tinggal dibongkar besar-besaran di pulau setan nyoe teungku meutuah. Apa kerja mereka? Peue ipeugöt di pulau setan nyan? Nyoe tinggal viral bab nyoe teungku meutuah. Allah geubongkar supaya kita orang Islam boleh teungeut, teubuka mata. Yahudi kai kerja, tanyoe bèk tahe. Ureueng sibak yang berbahagia, di pulau setan tersebut direkrut aneuk-aneuk manusia, aneuk-aneuk miet inong umu 12 thon, 13 thon, 14 thon nunggu, dipaksa, maaf, maaf, dipaksa untuk berhubungan badan dengan pejabat-pejabat rayeuk dunia nunggu. Dipaksa nunggu, dipaksa sehabis mungkin. Jiklik sampai teubiet ie mata darah aneuk miet, hana muda syak, hana teupeue sapeue nunggu meutuah. Ya, apakah dari Meksiko, dari berbagai negara direkrut, diculik teungku aneuk-aneuk miet, iba keunan, dipaksa untuk berhubungan badan, selesai memuaskan hasrat mereka, aneuk miet nyan jiteutah teungku, jikoh anggota badan dikrek-krek, nyan dum biadab dikeureuja. Bahkan peureulée taneuk peugah nyoe, mereka bangga dengan kegiatan mereka karena menurut mereka bahwa kegiatan ini adalah mendukung keluarnya bos mereka, itulah Dajjal alaihi laknah. Berarti Dajjal hana treb lé teubiet nyoe. Nyang keujeuet, buet lôn bèk lé meulalée, gob ka ikeureuja. Itanyoe bèk lé, peugöt persiapan. Inti nyang lôn keuneuk peugah persiapan seperti apa? Jangan jauhi para alim ulama kalau ingin kita selamat dari perkara dunia menuju akhirat, teungku meutuah. Nyoe rayeuk that bab nyoe. Uroe nyoe, Iran. Iran sempat mengeluarkan satu statement bahwa soe nyang jeuet puwoe ulée Donald Trump akan ibi péng 18,6 miliar entah triliun. Nyan dum ibayeue teungku meungamok Khomeini. Ya, ureueng chik geutanyoe panglima tertinggi yaitu Iran. Nyoe ka ilhab geuh gobnyan teungku. Nyang keuneuk na taeu teuk prang nyoe berhadapan, enteuk akan eu nanggroe-nanggroe Yaman iprang Arab teungku. Arab uroe nyoe kon lé Arab jameun. Arab uroe nyoe ka bekerja sama dengan Israel, dengan Yahudi. Bangunan termewah di Arab uroe nyoe nyan péng Yahudi jok. Maka jih meunyoe tatem beri keselamatan kepada Israel, kita ujung-ujungnya akan kerjasama dengan Israel. Hana patéh, lôn khawatir, lôn khawatir bahwa status Indonesia sekarang sedang terancam dengan Israel. Maka lôn kupeugah bak bapak TNI tu, bak tentera-tentera nyang na di Aceh kupeugah, meunyoe jadeh prang kali nyoe ngon Israel, ka kuba beudé kita boh. Laén na kupeugah lé nyoe. Hai tanyoe-tanyoe nyang pernah tagulam-gulam beudé jameun lauteun ka, nyoe bèk neupeugah meuah, syara lôn beuh, meuah. Nyoe kon luak tham droen han lôn bi peugah Aceh merdeka, tapisah ngon Indonesia. Lé nyan tapike uroe nyoe teungku meutuah. Nyoe adalah penghancuran ureueng Islam besar-besaran dunia tu. Gob ipike di Indonesia, di Indonesia mayoritas Muslim. Kalau kita lihat di Asia Tenggara, itu yang mayoritas Muslim lebih terarah kepada Indonesia. Ketika kita mengarah kepada Indonesia, nyang deuh Aceh. Karena Aceh merupakan pusat peradaban Islam se-Asia Tenggara. Maka ini menjadi target bagi mereka. Siap-siaplah. Gob pasti trok keunoe teungku. Bacut keu bacut, semua produk-produk atau makanan, pendidikan, ekonomi dan kesehatan akan dicaplok oleh Israel. Cepat atau lambat ini akan kita buktikan, insya Allah. Enteuk teungku bacut-bacut. Bacut-bacut. Logo halal nyan teungku yue pinah enteuk lé si Trump haram jadah nyan. Yue pinah, hana pakai lé logo-logo haram, bui-bui pajoh jul. Lôn teungoh lôn pelajari teungku, lôn dalami uroe nyoe, yaitu makanan-makanan yang ada kode dari produk Israel. Dan hati-hati menjelang bulan Ramadan, lôn cuman bisa lôn ingatkan kepada kaum muslimin di mana pun kalian berada ya, supaya bèk beunak hati. Uroe nyoe, pendistribusian kurma dunia itu dipegang kendali oleh Israel. Hati-hati. Ya, bèk enteuk jak bloe barang kawok teungku, beuhati-hati that jih na kode droe, belajarlah, tanya kepada guru-guru kita. Insya Allah guru-guru kita, para alim ulama di Aceh semuanya paham. Mandum geuteupeue teungku. Ya, mungkin tidak ada waktu dan tidak ada celah untuk disampaikan secara publik. Dan ini pun berbahaya. Bisa terancam salah-salah jih teungku meutuah. Ya, karena sudah dikuasai. Makanya hati-hati dari makanan-makanan, tolong peugah bak aneuk-aneuk tanyoe, adak jajan pun hanjeuet barang kawok lé teungku. Ha? Ilôn kalau peutakot-peutakot nyang telong kalon nyan kafé nyang peugah pengakuan. Kenapa? Karena di mereka itu ada salah seorang dari mereka itu yang diberikan hidayah oleh Allah. Mereka membongkar siasah jahat Israel, Yahudi nyan tu. Awaknyan hana pat lé, hana pat lé, niniak musom. Maka ureueng nyoe dia mita negara-negara Islam yang lemah nyoe akan dihajar. Target Aceh ada apa? Potensi minyak dan gas luar biasa di Aceh nyan menjadi pusat perhatian utama bagi Yahudi teungku, termasuk di Venezuela. Kenapa dia bisa berani menculik presiden Venezuela? Karena ada cadangan gas sinan ubé raya, minyeuk teungku, minyeuk di Venezuela. Nyan gohlom trok keunoe Aceh, Indonesia nyan bahkan dikuasai teungku. Makanya kan bolak-balik kita ingatkan kan, mudah-mudahan nanti rekaman ini sampai kepada Bapak Presiden. Tidak usah takut diserang Israel, Pak. Ya, Aceh nyang pat na ureueng bantu. Adak jameun Indonesia watèe gerakan pertama keuneuk cok merdeka, Aceh cit nyang bantu. Ha, nyoe begitu pun. Maka Bapak Presiden jangan lupa sejarah, Pak. Ha, watèe geupeugah geuh nyan ya, watèe diserang. Ya kan secara tidak langsung melemahkan anggota-anggota kita, prajurit-prajurit kita. Leumoh. Sang-sang hana lé kekuatan tanyoe teungku meutuah. Tidak. Tapi ingat, sejarah mencatat tahun 1948, ketika Indonesia baru memproklamasikan, yaitu kemerdekaan 3 tahun pertama. 1945, 46, 47, 48. 46, 47, 48. 3 thôn. Jadi dinobatkan Soekarno sebagai presiden seumur hidup katanya kan. Berarti 3 thôn 1948. 1948 geupeukileh Soekarno, ka selesai. Ka selesai. Jadi, Ujong-ujong jih, watée gobnyan ka geudong sebagai presiden, ibalek lom Belanda Teungku, jihajar lom Pulo Jawa, ingin dikuasai peunoh. Nyang keu nyoe kafé Teungku. Kafé teutap lagée nyan Teungku. Ipeugah meunoe, ipeubuet meudeh jih. Ka lheueh peugah perjanjian, tapi balek lom dihantam lom Pulo Jawa di tahun 1948, Soekarno payah plueng u Aceh. Nyoe sejarah nyoe, hai Bapak Prabowo, jangan pernah Bapak lupakan. Dikala Indonesia berada di ujung tanduk, siapa yang membantu? Presiden Soekarno watée nyan diberangkat keunoe u Aceh, Kutaraja, yaitu untuk berjumpa dengan empat ulama besar Aceh. Yang pertama ulama yang dijumpainya adalah ulama kita, Abu Hasan di Krueng Kali. Yang kedua, Abu Hasbalah di Indrapuri. Yang ketiga, Abu Wahab di Seulimum. Yang keempat, Abu Daud Beureueh. Pat meurumpok di Hotel Aceh, Kutaraja, Banda Aceh. Meurengek-rengek Soekarno lakée bantu, karena Belanda ka itamong lom Pulo Jawa. Geukirém pasukan mujahidin Islam Aceh keudeh u Pulo Jawa Teungku, berhasil geupukul mundur. Dit na jasa bangsa mulia nyoe. Makanya peureulée Teungku tanyoe bék tuwoe-tuwoe sejarah. Aceh lah yang menjadi, peukheun, bangsa pertama untuk kebangkitan Islam di akhir zaman. Oh, meunyoe kon teuneuk. Uroe nyoe agama Islam nyoe semakin hari semakin pudar, semakin hancur, peradaban hana meu'oh-ta'oh. Ketika nyoe mandum ka sama rata, maka Aceh nyoe bangkit kembali Teungku, membawa sinar kemegahan Serambi Mekah. Asia Tenggara mencuap lagi nama Aceh, jithée sampai nanggroe luwa, nyoe akan terulang sejarah nyoe di Aceh. Maka sabar sajalah. Ha, bék lé meugeurubak gubruk, bék ya dicen-cen gata. Sabar, hana treb lé Teungku karab maté. Insya Allah. Bék lé Teungku peugah meunoe, na meuri rui bulée nyoe. Nanti maha ureuëng ka maté bulée mandum nyoe. Itu udah dia peugah meunoe ureuëng nyoe ge, ya, ge putra. Peue ya, putra ya. Nyang peugah kon lôn, meunyoe kira-kira meurusan, na bapak polisi atau na tentara nyoe nyang hai, nyang meurusan kon lôn. Patah neuduek salah atra lôn peugah tanyoe. Bék si sabe-sabe pasoe ie lam punggong. Kali padum ploh thon dipasoe ie lam punggong, nyoe pasoe seulendeh lam punggong, na rencana thian. Cok, cok bangai kira kutu mikir bangsa nyoe. Sipike BO untuk ke depan, bukan untuk kita. Nyoe ni maya cucu nyoe singoh. Mudeb tunggu bék ngon peraturan kafé, bék ngon program Yahudi. Nyoe tugas nyoe. Sama lagée wali jameun Teungku. Watée geupeudong, yaitu deklarasi pertama di tahun 1976 di Gunong Halimon, deklarasi GAM pertama. Peue keu geutanyoe Teungku? Kon, aneuk keturunan Aceh nyoe Teungku singoh bék meurôh-rôh. Bék jeuet keu ureuëng preh daho. Bék jeuet keu ureuëng nyang preh PKH. Nyang ka teubukti uroe nyoe. Teuka peugah meunoe icah neukée. Pak bicah gini, kumah itu tu. Tu mikir ke. Teuka meunoe tantang dia kupeugah keu droe ku. Umi ni kupeugah bak droe. Neupike pidato model meunoe nyoe, treb maté tu. Mau tanyong dengan kamu di guru, mandum kodam dia kan bersantai mantong buat. Mungkin kan juga dah kupeugah tanya, nanti kupeugah macam culé. Memang ilap ko ju Teungku. Nyoe, tes, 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 tes. Tadi Donald Trump berusaha kan. Kamu nyoe Donald Trump meninggai ju. Memang aja dia dapat bicara payah aja baca-baca tapi dia bicara ju. Ureuëng siwang tua, sayanglah kepada aneuk keturunan Aceh. Lôn yo ayah. Ketika enteuk aneuk-aneuk geutanyoe, tanyoe ka tuwoe bak Allah. Aneuk-aneuk geutanyoe nyoe bék sampai awaknyan jak gantoe bintang buleuen bak tampông masjid, yaitu dengan logo palang salib. Itu tidak mustahil Teungku. Bék neupiké han mungkin terjadi nyan. Ha mungkin, ha mungkin. Meunyoe uroe nyoe tanyoe lepas tangan ateueh pergaulan pendidikan mereka, talepas tangan. Pulang uroe nyoe pendidikan ka tibo ngon MBG, MBG pungo. Ai, ai, aku tu mikir, ya. Ni pikir, dan mi peugratis sikula-sikula, pi jeuet cit. Nanti na nyang icah Teungku. So, nyang ka awak kerja bak depu nyan. Tu je peungeut nyan. Ureuëng nyang icah keu kèe nyang meucukèh-cukèh, nyang meugeuti-geuti kana bu, icah yue kèe. Jadi pikir keu geupluet droe. Tapi lôn bi saran, lôn bi masukan bacut kepada awak-awak depu MBG kan, awak kepada Badan Gizi Nasional nyan. Buleuen Ramadan Aceh hana peureulèe tadi. Kalau memang terus berjalan MBG, berarti dayah-dayah lah tolong. Ka aneuk sikula bèk, bèk. Nyan bèk sampai kuteumé na bak rumoh sikula MBG nyan. Nyan ka lheueh kupeuingat, dah padum pat dakwah ka lheueh kupeugah. Meunyoe kuteumé moto MBG nyan itamong lam rumoh sikula, jeuem lam teungoh geupuasa teungku, lôn kumeusumpah hana, tapi lôn nyang teut moto MBG nyan. Nyan neueu jok teuka kaso-kaso MBG nyan ka trok polisi nyang batikée bu nyan. Ureueng aja, ingat teungoh geuneuk didik aneuk-aneuk cucu nyoe beu jeuet puasa. Kan ya jok boh pisang sineuk, boh limong sikrek inan nyang hana meutateu'oh pih. Hana galak lôn nyan nunggu dua, kan tatulak. Ini kebijakan dari Bapak Presiden itu kita hormati, kita hargai, kan bagus. Niat beliau itu bagus. Tapi kebanyakan kok kita lihat prakteknya sekarang, kok ka lagèe nyoe. Bahkan ada laporan-laporan yang keracunan MBG lah, makanan yang kadaluarsa lah. Supo praktek lé lagèe-lagèe nyoe. Makanya di ateueh ka beutôi, kan sabe-sabe kupeugah, idéh ka beutôi, inoe geutanyoe. Walaupun kan bab nyan mantong, bab-bab laén le cit, gumam bak kupeugah mandum, teu kadang peugah keudroe. Tenang mantong. Palak droe ku teuntèe meunan. Nyoe watèe tamong moto MBG nyoe beuh. Maka jih awak nyan meunyoe ilôn jak sikula ku apreh sinyak, umat sikula, meunyoe na awak moto MBG nyan, ipeue ju kaca, ipeue ju kaca. Aneh-aneh ku buka. Awak nyan pun salah, hai keureuja. Oh, masalah jinoe teungoh diperdebatkan masalah gaji mereka itu lebih besar daripada guru-guru honorer. Kita juga prihatin, ya, sayang. Dek na ka ureueng-ureueng nyang mengabdi, bakti mereka honor. Na nyang 20 thon, 30 thon, nunggu gohlom diangkat ke P3K. Tapi awak nyan dua siat baru kana dapur mumang nyan ka diangkat, dia pergi. Hai, memang rezeki awak nyan ka beutôi. Neupreh uroe teuk ya, Bu, neupreh, neupreh. Pun neupreh nunggu, uroe teuk geusi perangkat-perangkat desa mandum lakèe idin. Hana galak lé ureueng nunggu. Pakon hana gaji lé. Nyoe péng gampông keu nyoe, iko keu nyoe, geusi-geusi kan, neudeungoe lé teuh nyoe. Geusi kan, perangkat-perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha iték lé uroe, tuha-tuha klo, deungoe mandum lé teuh nyoe. Nyoe keu nyoe, tanyoe-tanyoe perangkat nyoe, gaji peubuet juju, péng gampông ikoh juju, ikoh juju péng gampông. Jadi tanyoe gaji cek, cek, cek. Ukeue nyoe perangkat desa mandum lakèe idin. Oke, lakèe idin. Assalamualaikum. Ha, iya, iya. Ikeu lé wayah man meunyoe hana tem lé droeneuh ureueng tuha gampông. Ha, iya, iya. Urusan nyang na ubé raya gaji beu. Mahon jak ikeu keunoe teurimong bak MBG. Mandum, mandum, mandum. Kita nyoe bawa lam péng. Meu'ah, kan sering saya singgung kan. Meuuroe nyoe pih ureueng meurumpah-rumpah, geusi kan kana na gaji. Meu'ah. Nyoe masa darurat ci, nyoe na ureueng beuhe nunggu. Masa darurat ci nyoe teuga, nyoe na ureueng beuhe. Teuka dia tamong lam gampông hana, tamong nunggu. Siapa tuha peuet hana. Mana kepala desa? Kepala desa je dia. Bak lagèe nyan dia nyang bak kepala nyang desa nyan bak kepala ipeh. Nyan masa darurat. Maka jih nyan pengalaman dan pengajaran kepada geutanyoe mandum nyang peureulèe lôn peugah. Dan lagèe nyan program-program itu kita awasi, ya, apalagi geutanyoe ban lheueh geubri musibah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ka lheueh na banjir. Dan dalam peristiwa banjir mantong ada wilayah-wilayah, ada daerah hari ini yang menjelang Ramadan. Nyoe hai beutôi mikir kiban lé cara berpikirnya pemimpin kita di Aceh. Walaupun tidak semuanya, ya, tapi ada tempat-tempat uroe nyoe meuhuntara nyan gohlom na nunggu. Kiban cara taseumiké siat teuk iyup tenda, saudara kita, bagaimana mereka menghadapi Ramadan? Kita mulai pemimpin, hana meudeh geutanyoe tunggu. Maaf, maaf. Kalaupun nanti ada hal-hal yang menyangkut dengan ranah pribadi, ya jangan egois lah. Ya, tolong kesampingkan masalah pribadi kalian, tolong kalian kedepankan, perhatikan, yaitu masyarakat kita yang hidup di bawah tenda-tenda pengungsian. Sayang tunggu, sayang. Teuta eu aneuk meulintèe tuan cuco hina meusapat yue tenda kiban puasa tunggu. Kiban puasa teuneuk eu dua tiga pajung kuting deungon rot mata. Teu-eu teu. Bukankah mereka saudara kita? Inilah tugas utama pemimpin. Oleh nyan tunggu nyang peureulèe lôn keumeung peugah. Jalan nyang paleng gèt di Indonesia nan teumpat. Nan teumpat, jalan nyang paleng gèt di Indonesia, seluruh Indonesia nyang paleng gèt. Dari binéh yaitu Masjid Kubra Kuta Mijè nyan tamong uneun geude. Umpah lagak jalan tu. Nyoe, seumaken trok u gampông Alue Mirah, seumaken glu jalan. Lagèe haram jadah jalan. Pemimpin inoe aléh teungeut, aléh ka meuninggai, hana kuteupeu kèe. Jalan. Pemimpin-pemimpin teungeut tu. Buka mata lah. Bèk galak bak duek pemimpin. Ya lah, jalan, jalan. Boh bèk lé guna nyang badra nyoe. Nyan geuteupeue lé al paralaki nyan jalan nyan. Geuteupeue, ha? Nah, nyoe video nyoe watèe beredar, mudah-mudahan nanti bisa sampai kepada beliau. Hanjeuet meunan jalan nunggu. PT rata lungki, jalan di haram jadah. Ulèe-ulèe PKI. Ha, na ulèe nyoe 300 nyoe kujaké nyoe meuntang jalan. Ya, keuneuk catok, keuneuk pula sawit bak jalan. Lagèe uma tu. Maah, maah, memang hana meuhai yue moto lôn maah mi. Idih kon kaum pep-pep ke bunoe. Peugah abang nyoe, nyoe model ya undang dan nyang pidato peugah. Nyoe kontok dia alih moto dia beumpung nyoe. Meunyoe teukeudi lé kupajoh saté ke bunoe idih di keudè Kuta Mijè, deungon kutamong bak gampông droeneuh kuculek igoe, idong kem culek tau. Nyang keujong galak ke keu jalan. Pungo ipeugah jalan lagèe nyan. Ngon tajak keudeh u neuraka jahanam sang leubeh mulus keudeh tu. Kiban éh neuseumiké lé jalan lagèe nyan hana neutom brok neubrontak. Maksud jih meunoe, maksud jih ini sekarang kita bebankan yang utama kepada keuchik-keuchik yang na deuh jalan, yang melintas bak jalan nyoe keuchik yang pertama. Yang kedua keuchik kalian usullah kepada kecamatan, bak Bapak Camat. Bèk mumadang ngon peutimang Indra Makmur, Indra Makmur, yang makmur si Indra jalan. Kamu ada peutimang-peutimang nan makmur deh nyoe. Na carông-carông tu. Péng meulimpah ruah. Nyan péng MBG peugah siat, nyoe na awak MBG inoe YouTube dapu siat meutithon, cok péng nyan aspal jalan nyan. Kan jeuet. Dok peutimang MBG, gadoh iték, hai kutu mikir, gadoh tapeuleumah, boh, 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 boh. Doh asai bangai. Kan, buet nyoe malam nyoe na pejabat-pejabat dari luwa pat na si preh, ngat sigoe tapupah nyoe malam nyoe. Ai, beutôi mikir lé kèe. Nyoe hai, gadôh bak tai im-im, gadôh bak iboh silé lam punggong sabé-sabé. Tiep-tiep theun lé. Incah keu kèe meunan, sampai kèe moto, kupeugah nyoe nyang ngiru kubloe kèe. Ngiru kubloe. Nyoe watèe ngop-ngop meunoe, nyoe meunoe, nyoe. Nyoe keunoe mubu hana selera kupajoh kèe. Allahu Akbar. Jeuet keu ubat. Maka jih kupeugah dari phôn bunoe, jalan nyang paleng gèt seluruh Indonesia, dari Masjid Kubra, keudè Kuta Minjè, belok kanan sampai Waduk Mirah, nyang paleng mulus. Nyoe beredar nanti, nyoe beredar nanti. Nyang kaya nyang pala pemerintahan, ka jeuet lah. Neubôk-bôk pelakin cuma muka ni, ka jeuet. Beuna malèe lah, bèk udeb na masyarakat inoe. Na PT-PT nyang mantong inan lakèe péng, tapeugah jalan nyoe, meunyoe na perhatian. Ladôm meunyoe ka kleu atau ka buta, kadang nyan hana kutong ikei urusan droeneuh. Ureueng chik bantuan nyang berbahagia, mandum taseumike sama-sama lah. Nyang tabok teuk nyang tapeubiyeu uroe nyoe nyang ka gèt that jalan. Péng koperasi merah putih, na deuh inoe. Nyang ka teungoh, ka teungoh, ka teungoh, ka teungoh. Jok ju bangunan nyan, Teungku, jok ju bangunan. Nyan hibah untuk bangunan merah putih. Singoh hana teupeue keupeue ipakèk ata nyan kan? Lôn kupeugah sagai, lôn kupeugah beucarông nyoe pakèk. Utak nyang ka geujok lé Allah nyoe neupakèk. Kon sigoe dua goe lé Aceh ka keunong peungeuet. Uroe nyoe ni, ini apa tamong jalur koperasi simpan pinjam. Walau na ureueng bantah uroe nyoe haba lôn, Teungku, dibantah. "Hai Ustaz, koperasi itu kan bisa kita jalankan secara syariah." Kupeugah lôn, meunyoe beurani kah, kapeugah surat itam di ateueh putéh, sigoe kateken ikeue lôn. Bèk lé kapeubangai bansa lôn. Uroe nyoe kapeugah hai pat di Aceh, bank syariah, bank syariah. Praktek di dalam na syariah, nyang soe tem tanggong jaweueb? Hana. Uroe nyoe koperasi, koperasi merah putih nyoe ka jalan, Teungku. Peugah laju, lôn ummi kali lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe gob sengaja jipeutamong nyan, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tinggal tunggu satu masa, semua kalian akan terkena daripada riba. Kalaupun ada kalian yang menghindar, tidak makan secara langsung, tapi percikan riba akan mengenai kalian." Sama rata pajoh riba, baru iteubiet penyakit-penyakit rayeuk, Teungku. Ukeue nyoe mi, ukeue. Kalian semua sadar kan bahwa malam nyoe, Teungku, gohlom rhot ujeuen bak droeneuh? Itu semua kalian sadar. Tuhan teupeue nyan bala. Oh, watèe kupeugah meunoe hana soe deungö. Enteuk watèe ka keujadian. Oh, peujeuet meunoe. Oh. Nyoe akan neupreh, Teungku, neupreh. Neupeubiyeu ju péng merah putih nyan di Aceh, neupajoh bibeu sapo ju. Nyang meukat badan, dan hana pangkai, keunan jak cok, meukat badan. Maka hana kutong peugah lé bangai, bèk lé teubiet bahasa kuto lah, sayang saudara lôn nyan pat nyoe. Kon sengaja lôn peugah bahasa. Maka jih lôn nyoe undang, bèk lé peugah video nyoe, ikei bak jalan dari di sidroe. Nyoe Teungku, palak aku watèe ka meunoe. Watèe keuneuk peugah haba, sebenarnya droe ku ka hana rencana lé keuneuk peugah haba gata-gata, Teungku. Pulang Bapak Camat yang kita hormati kan. Tidak, enggak ada maksud, Pak. Bèk enteuk tantang ikeue droeneuh lôn hana adab, kok peugah haba bak bangai kon. Rencana teuh keuneuk peugah haba beumulut-mulut. Subhanallah, wa ta'ala. Tapi ketika peugah-peugah nuraya ka meujampu lawok, gai but-but dajeue dum. Hana kuim ke. Nyan hana kuteumeunak dua malam, nyan han teungoh duk kuim. Nyan prinsip. Maka jih nyoe memang lagèe merah putih nyoe kan. Lôn nyang keuneuk peugah apa? Nyoe dalam perkara péng koperasi merah putih, nyan abu-abu imum syik. Droeneuh nyang ka digelar sebagai teungku, tokoh agama. Droeneuh ureueng teungku-teungku imum neubangkit mandum. Pinah keudeh peunyakét nyan meunyoe bèk na lé bala di Aceh. Oh, han di teungku tetap jalan, biarkan berjalan. Ada tapreh lom bala berikutnya. Lôn khawatir teungku takot lam Ramadan geuyok-yok lé Allah. Naudzubillah ya Allah, kikong kum lakèe nyoe. Tapi yo ku bala Tuhan. Geupeugah lé Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassa." Geuyue yo, geuyue yo keu bala Allah. Kon geujak mulok-ulok ateueh bala. Itanyoe lam teungoh geubi bala tajeuet maksiet, tapi keubiasaan mat itanyoe nyoe ngon Allah urusan. Singoh teuka geuyok-yok, meunyoe teukeudi lam Ramadan kiban hi. Dan ukeue nyoe mi meutuah, ukeue nyoe, insya Allah. Nyoe geupeukhong lé Allah, teuh hana teumé ié tanyoe. Nyang keu barô sampai cerah lidah-lidah, teuh cerah tanoh-tanoh, iman mandum tuh, pat taniak minta ié, nyan barô tajak klik, tajak seumayang istikharah. Tajak seumayang peue nyang keu istisqa. Jak bak binéh, peue, blang keudeh jak klik-klik, hana peureulèe tu. Nyoe jinoe sigohlom nyoe keujadian. Tapi meunyoe timbul keusadaran geutanyoe bak malam nyoe, neuklik mi meutuah. Sineuk-neuk teusapo mantong buruk ie mata bak malam nyoe, tameulakèe amphon bak Allah bak buleuen malam ni, bak buleuen nisfu nyoe. Geuteurimong tanyoe lé Allah. Geupeuamphon tanyoe lé Allah. Malam nyoe geupeutreun rahmat lé Allah, ujeuen nyan geusayang lom Allah keu geutanyoe. Nyan harapan. Bèk watèe peureulèe tanyoe taklik tapeugah bak Allah. Nyang geupeugah lé Allah, nyang geubi peutok nyan tajak. Nyan dalam peukara riba, ayah, neupeugah lé Nabi, "Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa haram." Setiap hutang piutang yang di dalamnya mengandung manfaat itu haram. Nanti peugah tu, kan boleh dijalani secara syariah itu, pembiayaan syariah. Lôn tu'oh hukum, Teungku. Lôn kuat pidato nyoe, kujak kuat cok ileumèe bak ulama. Kon kuat karang-karang keudroe ku tidak. Cuman lôn, han lôn pojok ulama, nauzubillah, Teungku. Dan keupada tanyoe masyarakat, watèe-watèe keujadian meunoe bèk neupeusalah ulama. Ulama ureueng galak hukum. Ulama ureueng klik teungoh malam nyang geutulak bala bèk di Aceh. Ulama geubri peungarahan keu tanyoe. Tanyoe nyoe nyang bergerak uroe nyoe, nyang bekerja. Ilmunya para alim ulama. Bék tatuntut ulama untuk naik panggung, untuk menyuarakan, untuk peugah. Kon tugas mereka, Teungku. Na geutanyoe aneuk-aneuk. Jameun ka lheueh geupeubuet. Ulama-ulama tuha uroe nyoe, jameun muda-muda ka lheueh geupeubuet geutanyoe. Brat ureuëng nyan lom peubuet, Teungku. Maka hari ini jangan libatkan secara langsung mereka para alim ulama. Geutanyoe, geutanyoe. Nyang ka ihôi Teungku Imum lam gampông, lam dusun. Coba bangkit. Hai teumé sangat, Teungku. Uroe nyoe berikan terus untuk lahan Koperasi Merah Putih, Teungku. Bi aju. Pat tanoh Blang Padang ka meuli hana jeulaih. Eunteuk tampaki lom, ata tasot lom. Bi lom, bi lom. Bi aju-aju, bi aju-aju hana upeue, Teungku. Tapi nyang bék meu ujong, meunyoe ka phon neubi, bi aju keudeh, bék meu. Ngon gara-gara tanyoe, eunteuk nyang kurban rakyat lom, teupok lom rakyat ngon rakyat. Sabé-sabé tatasot. Biôh nyoe keudeh. Ilôn nyang peureulée lôn keuneuk peugah, meunyoe memang yaitu Koperasi Merah Putih atau lain sebagainya, Teungku, sesuatu yang bertentangan dengan aturan agama, marilah sama-sama kita bangkit. Tapeugah mantong u Aceh. Nyoe Pak Purubaya gohlom meurumpok, nyoe meurumpok akan kupeugah. Nyoe kupeugah, yaitu péng koperasi nyan meunyoe untuk Aceh bék bi, tarék mantong. Tapeuyô awak nyan, tapeuyô. Kiban tapeugah, bék neubi koperasi nyan u Aceh, yo, awak nyan takui blok budi lom tu, nyang tayo nyan. Sang meunan-meunan bék tapeugah. Atau ngon bahasa-bahasa laén tu tapeugah meunoe. Oh, malam singoh. Tapi untuk nyoe meunoe ya. Oh, nyoe kamera nyang tentang-tentang na rahsia-rahsia meunoe nyoe untuk dekoh, bék jumpa rahsia nyoe. Bukan kamera. Neubi idin lé ureuëng droeneuh, neubi idin kan? Ilôn mantong malam nyoe ka beurangkat u Bireuen lah. Jadual ka u Bireuen. Padum malam sampai eunteuk mak meugang. Neubi idin eunteuk lôn libatkan nan nyang Alue Mirah nyoe. Eunteuk cara lôn peugah na cara bak lôn. Ilôn bayeue akai na nyoe. Tapi droeneuh ya, ku kamera, "Hoi, halo, halo, nyang bék tu'on kong tang nyoe, tang." Itu pura rahsia nyoe. Ya, eunteuk kupeugah ilôn meunoe cara, nyoe peugah bak droeneuh. Malam barosa nyan lôn pidato u Alue Mirah. Tapi dari phon inan bak Masjid Kuta Minjai lôn tamong sepanjang jalan awak nyoe teungoh igiléng méuh. Rupanya binéh-binéh jalan nyan iku mandum méuh, mandum. Nyan hai tu meja pemerintah beutôi-beutôi. Ya, nyan mau untuk supaya ngade nyang dibuta-buta awak nyan dari gua hantu nyan mengayak keunan. Nyang meunan-meunan bék tapeugah nyan. Tapeugah lom idéh na beureutoh minyeuk barosa. Iyup minyeuk na méuh lom, iyup méuh na méuh putéh lom. Tunggu malam ya tu. Nyoe watée geuh hana deuh nyang hanco jalan. Nyang keujeuet tiga goe ikei program pemerintah ka luwat tu. Nyoe tiga goe tapi le-le goe hanjeuet ti teukong hai bi BLT cit ka beungéh droe kulong lom. Nyang meunan ureuëng cit bak meutuah nyang berbahagia, pokoknya yang berkaitan dengan dosa-dosa tolonglah kita singkirkan. Ini tanggung jawab. Tanyoe nyang ka dipercayakan sebagai pemimpin dalam masyarakat, bangkitlah. Neukalon mi meutuah nyang berbahagia, memang walaupun han ék beuh, program yang sudah dicetus oleh pemerintah pusat, walau han ék lé tagrak, han ék lé taubah, tapi bukan ék ngon han ék, kepedulian kita untuk menyelamatkan agama, sampai di mana kita peduli, bék ipanco, bék ipulok, bék maksiat kepada agama. Oh, nah, itulah yang dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh, ketika Nabi Allah Ibrahim teungku ditiek lam apui, ya, ureuëng silôn. Cicém po teungku, nyoe ka sering neudeungoe. Ipo cicém imé ié lam paru, lam babah jih nyan ié dua aneuk. Jak pruh apui teungku. Ipo lom cicém jak cok ié. Cangguk, cangguk. Ikabom ié cangguk pom teungku. Ija dah binéh apui. Ikheun lé Iblih. Hai cangguk, cicém. Ubé-bé nan ka tiyueb ié, ka pike lé apui nyan. Nyoe ubé nan ié, ubé nan apui, sampai maté jih ka pruh, han maté. Ikheun lé cangguk ngon cicém. Hai Iblih, memang kuteupeu han leuen, kuteupeu han leuen. Dek na raya apui, dek na ié nyang kamoe tiub. Tapi kon nyan, setidak jih teugeukheun lé Allah, kamoe peduli kepada Nabi Allah. Nyoe poin ayah, ini pelajaran. Semampu kitalah kita kerjakan. Oh, memang untuk keberhasilan itu kita serahkan kepada Allah. Bah buet Allah yang memberikan keberhasilan. Tapi setidaknya Allah geuneuk kalon. Ketika ata nyoe dibudidaya sesuatu yang dilarang dalam agama, na di teungoh-teungoh droeneuh, droeneuh muphom agama, tapi pakon hana tem beudôh neubantah, atau ini semua dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dinilai mandum nyan. Bék sampai salah mi meutuah, bék sampai salah. Ubé-bé na kemampuan kita suarakan. Oh, kalau memang ini untuk kepentingan, ada manfaatnya, dan dalam agama pun didukung, tidak masalah. Hana jeuet masalah, peugah ju. Tapi meunyoe dalam agama teungoh hana soe tanggung jaweueb teungku. Karena menyangkut dengan péng pinjam, Aceh ka padum goe ka na péng simpan pinjam di Aceh. Coba hitung. Awai kali na, tapi bukan dalam organisasi Merah Putih. Kon dari inan. Uang simpan pinjam. Zaman kali na di Aceh. Coba diaudit kembali teungku. Dek na péng nyang hana kembali nyan. Nyang hana ibayeue péng nyan ho. Soe nyang cok, soe nyang kelola. Nah, akankah terjadi kedua kali teungku? Nyoe mesti tajaga-jaga, ureuëng silôn. Jangan mau kita terlibat dengan sesuatu yang mengarah kepada riba. Riba nyan meunyoe sempat jalan teungku di dalam gampông, jalan. dan prakteknya pun yaitu praktek keuntungan sepihak, yaitu dengan vonis, divonis sebagai riba, maka yang ikut bertanggung jawab, padum droe ranah dalam perangkat desa, 26 ban 26 tanggung jawab, mandum sama desya di hadapan Allah. Kalau kitab, kalau kitab pun dan dawa teman he entang tur ngurunggu teu tan deungoe ti memang ureueng nyoe ka tutup mata, nampak tepat-tepat nyoe. Kiban cit ngon parang tepat-tepat je tiga. Nyoe hai. Jinoe kan padum droe na lam gampông, 26 droe perangkat. Semua kalian kan setuju, anggok, nonton, bi, neungieng ureueng, sama desya. Atau watèe ini acet keudè. Empat, kunci Honda lôn dah. Kacok yang berkaitan dengan koperasi nyan mandum neutanggong dosa. Kalau jalannya, yaitu jelas-jelas dengan jalur riba. Meunyoe pembiayaan syariat, oke, Teungku. Ada ulama pun ka lheueh duek muzakarah, pembiayaan syariah. Apakah bisa kita jamin akan berjalan seperti pembiayaan syariah, seperti aturan agama? Gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe, peulom nyang peureulèe taneuk meukat keurupuek. Taneuk meukat keurupuek, biôh-biôh sapu. Nyang taneuk bloe Teungku hana inan keurupuek. Ujong-ujong jih, ilôn kujok péng mantong ka beulai. Nyang teutap jaminan hana Teungku, teutap ata nyan beujalan. Ya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, bèk lé sampai tanyoe menghadapi akan bala untuk ukeue nyoe. Nyoe harapan geutanyoe mi. Baroesa ka lheueh geu-i, i ka lheueh keunoe u Aceh. Oh, nyan i nyoe untuk geupinah lé Allah deh. Ho Teungku, u Arab. U Arab deh. I Arab banjir deh. Ureueng teungoh geutawaf. Nyoe i mandum, i mandum. Bajèe-bajèe ihram bulut mandum. Ha, mandum bulut. I banjir seputaran Makkah nyoe. Inoe bak tanyoe ku idéh leubèh i. Jinoe idéh leubèh minyeuk hana i. Enteuk i geupinah keudéh, minyeuk geupinah keunoe. Watèe takueh mon, kon i meurumpok minyeuk, maka keusulitan tanyoe menghadapi i Teungku. Tajaga-jaga droe, mudah-mudahan bèk tateumé rasa bak tanyoe meunoe mi, namanya silap salah, semua kita punya salah. Cuman cepat atau lambat, apalagi ini masih ada momen, yaitu di bulan Sya'ban, geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Kita segerakan diri kita untuk bertaubat, untuk menyambut bulan kemuliaan. Itulah harapan. Supaya mandum teumeudoa nyoe buleuen-buleuen ukeue nyoe, yaitu lam Ramadan, yaitu buleuen ibadat, bak malam nyan, yaitu taklik-klik bak Allah. Leubèh lom syedara-syedara geutanyoe. Nyan cit geupeupiyôh ateueh kubu nunggu. Geupeupiyôh. Tugas geutanyoe sayang keu keuluwarga, jak bak kubu, peugleh peukarangan. Nyoe malam nyoe Teungku. Tajak bak kubu, meunyoe teuingat neutuléh, meunyoe hana teuingat neupeudeh peuteukoh supaya teuingat. Watèe neutamong dalam komplek kubu nyoe, dari pintoe rot nyan, neutamong nyan ngon gaki uneuen. Nyoe blah noe kon hana kubu, blah deh kubu. Berarti neuarah aju pandangan droeneuh beuhadap keudeh. Nyoe meunoe neujéh gaki uneuen. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyoe praktek jih lagèe nyan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Idéh jih bak pintoe rot. Ya Allah, dua krek kalimat nyang lôn baca, lôn seudeukahkan ubena ahli barzakh nyang na lam lampôh nyoe. Fadilahnya, fadilah nyang tabaca tanyoe. Allah geupeurintahkan bak malaikat, udép lampu siat. Nyan tabaca bèk keu keuluwarga tanyoe mantong, neutiup keu mandum Teungku. Sikrek tabaca geupeuhu lampu, bina lam barzakh nyoe ureueng nyoe mandum peungeuh Teungku, mandum peungeuh, takjub dan mereka pun bingung pakon lagèe nyoe. Nyoe tengok lôn baca kalau lôn niet memang keu lam, nyoe tengok peungeuh-peungeuh. Allah geupeurintah aju bak malaikat untuk udép lampu. Tahu lampu? Tatamah bunoe ngon istighfar, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyan ngon kalimat istighfar nyan juga kita sedekahkan. Allah perintahkan kepada malaikat untuk mengangkat. Nyoe kali lôn peugah padum-padum goe tu. Ka hék lôn peugah bab nyoe. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe tapi datoe inoe. Beuna manfaat ureueng nyoe gum dua. Ureueng nyoe geudeungoe nyoe. Deuh geudeungoe. Nyang tanyoe peugah mandum geuteupeue. Makanya harapan kita bersama Teungku, laén bab pun hana tanoh kirim, takirém model nyan, geuangkat dan ditinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan kalimat tersebut. Makanya di awal Ramadan nantinya, kitab ka tuwoe lôn. Nyan, ni watèe teubakan le that tapeugah peue laén meunoe. Di awal-awal Ramadan itu ada sekitar 1 juta manusia tiap-tiap harinya dimerdekakan oleh Allah Subhanahu wa Taala daripada siksa neraka. Makna siksa neraka, itulah mereka yang pada hari ini ditempatkan di lorong-lorong neraka. Sambil apa? Menunggu hari kebangkitan. maka hana lé siksaan bagi mereka. Dalam sehari nyan sampai meujuta manusia nanti dibebaskan terus-terus oleh Allah. Mudah-mudahan kita mohon kepada Allah, disertakan oleh Allah. Kalau na saudara-saudara geutanyoe memang yang memang teungoh dalam penyiksaan, nauzubillah, ya Allah, merdekakan keluarga kami. Tapi meulakée bak Allah, meudoa supaya ketika tanyoe tawoe pun ngak sapat ngon ureuëng nyoe, sama-samalah geutanyoe menanti akan hari kebangkitan. Kon mangat-mangat tanyoe di alam barzakh, hana le that tapuwoe. Neupeugah lé Nabi, "Yatba'ul mayyit salasatun." Yang seutôt mayat itu tiga perkara. Yang pertama, ahluhu, wa maluhu, wa amaluhu. Keluarga, harta, dan amal. Trok keudeh bak pintoe kubu, fayarji isnani, maka akan kembali dua perkara. Apa yang kembali? Ahluhu wa maluhu, keluarga dan harta. Itu akan kembali. Wa yabqa wahidun. Yang kekal hanya satu, yaitu amaluhu. Amalnya saja yang kekal, yang ikut menyertai kita di alam barzakh. Ureuëng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, marilah sama-sama kita persiapkan diri kita. Yang pertama, lewat pengampunan. Diberikan keampunan oleh Allah, kemaafan daripada sesama saudara teuh. Lam rumoh tangga bék na lé centang perenang, bék na lé pertikaian, bék na lé permusuhan. Kakak beradik, abang adik, bék na lé permusuhan. Mari kita jalin persaudaraan kembali. Sambung lagi tali yang pernah retak dalam keluarga, dalam masyarakat, di bak tetangga-tetangga di samping-samping rumoh. Tapeugah keulai, karena neupeugah lé Nabi, "La yadkhulul jannata qati'ur rahim." Han tamong syurga ureuëng yang mempertahankan dalam status putuh-putuh tali silaturahmi. Kekeluargaan itu penting, penting sangat dijaga. Ha? Nyoe di awal Ramadan. Neukalon neupeugah lé Nabi, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sibarang gasoe yang mengerjakan amal ibadat yang berkaitan dengan Ramadan, man qama Ramadan. Sibarang gasoe yang dikerjakan ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. Imanan wahtisaban, dengan iman dan keikhlasan semata mengharap ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan memberikan pengampunan kepada mereka setahun yang lalu. Teungku ureuëng syik bak meutuah ayah yang berbahagia. Kita kembali kepada konteks awal. Man qama Ramadan, soe nyang peubuet ibadat berkaitan dengan Ramadan. Yang mana? Apa, ibadat berkaitan dengan Ramadan itu bukan satu, dia ada satu paket. Man qama Ramadan. Qama Ramadan itu satu paket. Yang pertama, puasa di siang hari, tarawih waktu malam, di pertengahan malam kita hiasi dengan membaca ayat suci Al-Quran. Seudeukah lagée nyan cit, meutuah, bék kriet. Lam Ramadan, tanyoe meuseukeue na ureuëng syik nyang ka geuwoe bak Allah, atau mak, atau meulintée, atau siapa sajalah, kan? Nyan seudeukah lam Ramadan cukup mulia. Leubeh-leubeh keu ureuëng buka puasa. Dan seudeukah taniet yue pahala. Seudeukah taniet lom pahala, ngon ubé raya pahala geubri lé Allah. Lam buleuen Ramadan tameuseudeukah. Nyang keu bék kriet ngon. Kriet nyan beungéh that Nabi ngon. Kriet, apalagi lam buleuen Ramadan ngon. Makanya seubé tapeuingat ngon, geutanyoe nyang le-le péng bék tapeusibuk droe teuh dengan ibadah droe teuh. Ibadat yang dituntut wajib itu boleh disibukkan. Nyoe sabe lôn peugah meutuah. Umpama, ini saya mohon maaf ya, droeneuh pian teuh po-po travel bék beungéh keu lôn. Kon lôn jak tham gob hanjeuet jak umrah kon. Ka lheueh jak sigoe ka jeuet. Beuteutap gaki nyoe bék lagée hana meuteupeu gatai ka keu ka keudeh lom. Peue teungku hanjeuet tajak sabe-sabe kon hanjeuet. Daleh pih tanyoe na leubeh péng, kesehatan na didukung. Jak aju. Tapi tolong perhatikan, kira-kira di seputaran gampông lam masyarakat, peue na ureuëng teungku nyang mantong geumat-mat pruet watée tamong watée pajoh bu. Tanyoe ayo taperiksa. Kon tiap leumak, karena hak wajéb tiga, haji tiga, umrah tiga. Nyang wajéb. Seumeu udeb wajéb tiga sapo, baik itu haji atau umrah. Ka lheueh bak wajéb. Oh, sunat keuneuk jak lom teungku. Meunyoe hana nyang berkaitan ata lôn peugah bunoe, silakan beurangkat nyoe. Nam daleh. Tapi meunyoe teukeudi-keudeh tawoe-woe jak teungku. Tabloe lé susu unta keudroe teuh. Tabloe lé kurma keudroe teuh. Tajok keu ureuëng. Di samping rumoh na ureuëng nyang teungoh geutheun pruet. Siap-siaplah keu teungoh ék ateueh peungadilan Allah Subhanahu wa Taala. Kon buet mudah-mudah teungku. Agama nyoe teungku, pernah satu ketika kan Nabi Allah Musa alaihissalam ditanyong bak Allah, "Apa ibadat yang paling engkau senangi, duhai Tuhan, yang aku kerjakan? Apakah salat yang aku kerjakan yang paling tinggi derajatnya di hadapan-Mu?" Neupeugah lé Allah, "Musa, sembahyang kon keu lôn." Keu droe teuh. Kenapa, pakon keu lôn, ya Allah? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Dengan ka sembahyang akan terjaga engkau dari perbuatan keji dan mungkar. Puasa lôn, ya Allah. Puasa keudroe cit. Puasa kan dapat melatih diri. Sekurang-kurangnya kalian itu akan terbebas dari penyakit-penyakit yang kronis. Maka ada seorang peneliti dari Jerman yang neugok, "Kenapa orang Islam harus berpuasa sebulan penuh? Bukankah agama diktator?" Dia bilang, "Nauzubillah, tu. Agama diktator Islam. Perintah kepada pengikutnya, penganutnya itu, kenapa puasa harus sebulan penuh?" Ternyata dia diperiksa dulu, ya, dianalisa, penelitian. Watée lam puasa tu, maaf. Nah, ureuëng nyang ka divonis dia mengidap, apa namanya itu, semacam batu ginjal ataupun gagal ginjal ataupun lambung atau asam lambung atau peue kheun jaring lambung bocor, nauzubillah. Macam-macam lah. Intinya penyakit yang kronis kan. Tapi ketika menjalani puasa Ramadan nyoe, watée jipeugét analisa lé Yahudi nyoe, ternyata di tiga Ramadan puasanya nyoe, meunoe. Nyoe umpamanya virus, nyoe virus, nyoe virus. Oh, lé nyan nyoe penyakit pu nyoe, lambung. Nyang di lambung nyoe, nyoe di virus nyoe. Nyang meunoe. Watée tapajoh makanan teungku, itamong dalam usus, jih ikot pajoh teungku. Meumamoh teuh usus, keunong teuh ata laén, ata laén. Jadi meunyoe tapuasa, nyoe logika, gambaran secara logika supaya kita cepat paham, supaya cepat paham. Tadi, meunyoe puasa kan hana tapajoh makanan. Nyoe virus nyoe ngon penyakit-penyakit laén ipreh-preh makanan tamong. He, ipreh-preh jih ka deuk nyoe. Ipreh-preh makanan, ipreh-preh. Hana tamong-tamong teungku. Sehingga penyakit ngon penyakit saling pajoh droe keudroe. Sinyoe pajoh sinyoe, sinyoe pajoh sinyoe, penyakit laén ipajoh, ipajoh, ipajoh. Nyoe keu nyoe maka gadôh penyakit kronis. Inilah indahnya Islam. Nyan sang ôn nan lôn peugah sang bele kutanyong. Na iteumé lé akai nyan? Kan hana iteumé berarti hana akai, hana kupeugah kini. Nyang keu maka dalam puasa, beubeutôi-beutôi lagée neupeugah lé Nabi ju teungku. Puasa beubeutôi puasa. Bukan hanya menahan lapar dan dahaga saja. Puasa itu semuanya kita puasakan. Adik-adik lôn nyang meutuwah, ha? Puasa hai adoe lôn bék neubuka TikTok. TikTok seunik video yang berkaitan dengan media, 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 media. Lheueh neuniet puasa, cok HP-HP, pingkom, peudiam, peuduek inan. Pakon teungku, neubuka TikTok teungoh neupuasa, insya Allah, han meuteumé pahala puasa. Oh, meunyoe kon bék deungoe haba lôn teungku. Mai lôn kana sayang keu droeneuh lôn peugah. Bék até mi peudok lé awak nyoe teungku. Bék neubuka aplikasi nyan teungku, neukalon sesuatu konten yang sifatnya diharamkan. Nyoe hareuem kalon nyoe. Di luar Ramadan, hareuem kalon. Lam Ramadan, gugur pahala. Oh, sengaja takalon. Oh, lôn teungku hana kusengaja. Cit atra nyan dalam nyan teungku. Hana peureulée sengaja jih. Atra nyan cit kana dalam nyan. Ban neubuka deuh teungku. Mian teupeu. Nyoe teungku buka deuh. Berarti kan kita khawatir akan deuh. Bék buka. Lagée lôn peugah bunoe ju, lôn neuniet puasa ju, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya Allah, neubri kesempurnaan kamoe, neujaga puasa kamoe, ya Allah, neujaga puasa kamoe dari phon kamoe niet sampai kamoe buka, neujaga dari segala godaan. Kuatkan kami, ya Allah, berkahi kami, ya Allah, jagalah kami, ya Allah, berkat kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal alamin. Peugah bak HP, HP, assalamualaikum, dah apa? Tarik ju dari ateueh, silent, ting, gok, peumaté data. Selamat puasa.